Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 10 Avril. Bann gran tit pour konmanse. Gard lakot Sesel in sov 14 Iranyen apre ki zot bato in pran dife e koule. SEYPEC i aprezan annan trwa sef enzenyer Seselwa kalifye pour travay lo son bann tenk petrol. Dan Lasanble ozordi, trwa minis ti pe reponn kestyon o size proze pour fer monte danm La Gogue par lakonpannyen Sinwa, Sinohydro, e partisipasyon bann operater pick-up dan sa proze, tandis ki minis responsab pour lapes, li, ti pe reponn kestyon lo sa mank ice ki peser pe fer fas avek. E Prezidan Ameriken in promet aksyon sever swivan sa latak kemikal Lasiri ki'n touy plizyer dimoun inosan. Sa pandan ki bann pei was Lerop osi pe konsider ki aksyon pou pran. Bann detay sa bilten aprezan. Bann zofisye gard lakot in sov 14 Iranyen yer apremidi, sa ti apre ki sa dav ki zot ti lo la ti pran dife e apre koule. Sa 14 manm lekipaz pe ganny detenir kot ansyen baz gard lakot Bois de Rose, pandan ki lapolis e gard lakot i fer lanket dan sa ka. Bato gard lakot Topaz i apros Sainte Anne sorti direksyon Silwed. Bann zofisye gard lakot i dir ki abor ti annan sa 14 Iranyen ki zot ti'n sove yer apremidi apre ki zot dav ti'n pran dife e koule. Sa lensidan ti ariv anviron 322 kilomet norles Mahé. Menm si Topaz ti'n mouye pa lwen avek Sainte Anne, SBC pa ti ganny permisyon pour mont abor. Dapre lapolis, zofisye gard lakot ti'n entersepte sa dav Iranyen lo soupsyon ki bann dimoun abor ti enplike dan trafik drog. Me ler zot ti pe eskort sa dav, a en moman bann zofisye gard lakot ti remark dife abor. E pa tro lontan apre, bato ti koule. Bann zofisye gard lakot ti fer leneseser e ti met bato sekour dan delo pour sa bann Iranyen ki ti'n sot dan lanmer. Napa okenn zot ki'n ganny dimal. E apre ki zot ti'n pas atraver prosedir avek zofisye lasante ek imigrasyon ki ti'n mont abor Topaz, sa 14 Iranyen ti debark kot ansyen baz gard lakot. Lapolis ek gard lakot in konmans en lanket pour etabli egzakteman ki sa bato ek sa 14 dimoun abor ti pe fer dan zone ekonomik eksklizif Sesel. Ni lapolis ni gard lakot pa'n koz ek SBC, ziska ki zot dir zot ganny plis lenformasyon. Sa 14 Iranyen pe ganny detenir kot ansyen baz lakot Bois de Rose. Pour premye fwa, Sesel i ganny li trwa sef enzenyer Seselwa pour travay abor tenk petrol SEYPEC. Sa trwa zenn ti rankontre Prezidan Faure bomaten, akonpannyen par sef egzekitif SEYPEC, Conrad Benoîton. This is Mr. Sinon. Prezidan Faure in rankontre Nicolas Sinon, aze 30 an, Neil Matchot, aze 33 an, avek Martin Roucou, aze 32 an. Trwa zenn ki fek fini zot letid sef enzenyer kot Kolez Nasyonal Maritim Ile Anne. Zot premye Seselwa pour kalifye dan sa domenn. As enzenyer lo bato, mon annan responsabilite total, nou kapab dir, ki okenn lekipman ki annan abor. Me prezan, as en sef enzenyer, i ou sa dernyen dimoun abor ki ansarz, so napa personn par lao pour lemoman. Savedir, sa desizyon ki ou pou pran, i vreman kle, i vreman enportan ki nou deside ki swa i pou safety nou bato, safety nou dimoun abor, nou crew, e safety pour lanvironnman osi. Sa trwa zenn pe travay lo de parmi sa sis tenk petrol ki SEYPEC i annan. Sa i Seychelles Prelude ek Seychelles Pioneer. Roucou avek Matchot i travay lo Seychelles Pioneer e Sinon i travay lo Seychelles Prelude. Mon konmans depi 2008. Mon fer bachelor's degree in Ireland. E laba mon graduate, mon konmans konman katriyenm enzenyer. Mon antre dan pozisyon trwazyenm e segon. E la finalman, mon fer mon letid konman sef. Mon pran mwan 9 a 10 an pour konplet ziska kot mon'n arive la ozordi. Tou le trwa in reisi ganny zot degre dan enzenyer lamarin, bato avek fonksyonnman bann lizin. Nou kapab vin en legzanp pour bann zenn demen ki anvi pursue sa karyer. Apre, nou kapab dir, i pa difisil pour achieve en goal pour mwan. Fer en karyer artistik parey nou dir, right? I pa depan zis lo lentelizans, right? I pran bokou lo ou letan, bokou sakrifis. E parey nou war, mon krwar i annan nou in pran 9 an, 10 an, e mwan menm mon pran plis ankor, 12 an pour mwan ariv sa staz. Bon. So, i montre ki i annan posibilite, me selman nou bezwen annan bokou disiplin, bokou devosyon, E i montre ki posib. E bokou, parey nou annan bokou, nou annan kaptenn Seselwa, me nou napa chef enzenyer Seselwa. Me la mon krwar i en pwen kot nou kapab war ki nou trwa, e sa premye trwa, e mon swete ki sa, dan lefitir, nou ava war ankor nouvo chef enzenyer ki kalifye. Lo sa sis tanker SEYPEC, Seychelles Pioneer, Seychelles Prelude, Seychelles Patriot, Seychelles Pride, Seychelles Progress ek Seychelles Paradise ki baze isi, i annan zis 60% Seselwa. Dan lefitir, Msye Benoiton i dir ki SEYPEC i annan lentansyon ogmant sa sif pour vin 100%. Msye Benoiton i azoute ki reisit sa trwa zenn i reprezant en gran lakonplisman pour Sesel e SEYPEC. Konman en konpannyi, nou'n kapab war rezon det kote nou envestir dan dimoun ki form part en pli gran envestisman ki nou fer dan konpannyi. San sa, i pa pou donn nou sa benefis ki nou'n antre aste e operate tankers. E ozordi nou war bann premye letap kot bann zenn Seselwa i kapab demontre zot abilite, lekspertiz, leksperyans, kot ozordi nou bann tankers i antre dan tou bann por lemonn, Lamerik, Kanada, Lerop, ki annan serten kondisyon vreman enpoze, e nou pe travay an konpetisyon avek bann pli gro konpannyi dan sa biznes. Pour lemoman, sa trwa zenn pe al travay konman segon enzenyer, ziska ki i annan pozisyon disponib pour zot travay konman sef enzenyer. Plan e lavenir Labank Barclays isi ti pwen prensipal diskisyon ant Depite Sef Egzekitif Group Barclays Africa, Peter Matlare, e Prezidan Danny Faure bomaten State House. Parey ti anonse resaman, Labank Barclays isi Sesel pou sanz son non an 2020 pour li apel Absa. Msye Matlare in dir ki in osi diskit avek Prezidan ki mannyer sa tranzisyon pou fer pour Barclays sanz son non pour vin Absa. Zot in osi koz lo stratezi ki Labank Barclays pe devlope pour envestir dan bann biznes isi Sesel, menm si zot pe fer sa tranzisyon. We discussed with the President the requirement for good partnership, for making sure that we continue to invest in best practice, best technologies, so that ultimately the customer, the consumer, has a much better proposition. We also discussed the kind of issues that allow you to continue to attract great investment, opening up capital markets, et cetera. So it was a very good discussion, very, very encouraging. What we want to make sure for the Seychelles is to make sure that our customer experience is better. And what do we mean by that? Better technology, easier technology, the ability to bank. That's the one side. The other is that we've committed to investing in projects that enhance education, that allow new technologies to be taught across the board, in order for the Seychellois to continue to make their contribution that they make. So it's an exciting partnership for us. Osi State House bomaten ti nouvo anbasader Kolonbi pour Sesel, Madanm Maria Eugenia Correa, ti prezant Prezidan Faure son let akreditasyon. I premye lanbasader Kolonbi pour Sesel e i baze Pretoria, Sid Afrik. Anbasader Correa in dir in diskit avek Prezidan lo korperasyon ki le de pei kapab annan dan diferan domenn, tel ki sekirite, lanvironnman, ledikasyon ek bann progranm pour kanser tete. We are talking about security because Colombia, you know, has the big experience in police, in training with the control of drugs and control of the pirates, not only in the land, but in the air and in the sea. It's for that that I offer your president to work together in this matter. We were talking about education. Really, we can work in many, many matters, and with your president, we was talking about the possibility to work together the environment issues, because we have two oceans, Atlantic and Pacific, and we have the same problems in the environment that you have at this moment. Minis pour Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik in endike ki i pe sorti dan son pos. Dokter Peter Larose ti fer sa alafen sesyon demann kestyon apremidi dan Lasanble Nasyonal. I ti demann Speaker Lasanble laparol pour li eklersi son non apre sa ki in dir i bann nouvel negativ ki'n annan lo li lo medya sosyal tou dernyerman. E in endike ki i pe sorti konman minis, me ki i fyer ki i pe kit sa minister dan bon lanmen, dan lanmen Sekreter Prensipal Patrick Payet. Premyerman, mon ti a kontan klersi mon non pour tou Seselwa ki pe ekout nou la. Se ki mwan, Peter Larose, mon'n toultan desarz mon responsabilite dan en fason profesyonnel, avek entegrite, lazistis, fairness, dan en fason posib kot dimoun i santi zot alez. Epi konman zot konnen, mon koz fran, mon dir sa ki mwan mon santi konman en profesyonnel. Msye Speaker, mwan, mon pa reelman frekant bann medya sosyal. I annan serten lenformasyon negativ ki sorti lo rezo sosyal, e sa i pa zoli. Alor, i mon drwa konman en sitwayen pour mwan klersi mon non. Se vre, bokou dimoun i dir in ganny pouse, enkonpetan. Se pa, i ti dir pour dir teknokrat, la se pa ki i ete. Msye Speaker, mon dir ozordi pour dimoun ki pa konn mwan, mon'n fer fyerte Sesel lo staz global. Mon pa bezwen ganny rekonnet plis ki sa. Mon'n fer otan pour Sesel. Ozordi mon kapab dir mon fyer. E kot i konsern Minister Finans, mon'n vin avek en vizyon, en plan pour transform Minister Finans, pour bann manm onorab ki'n vin ganny sans kot Minister Finans, zot in war en sanzman. I annan en disiplin, i annan sa recognition, e apre tou, i annan sa respe. E mon krwar nou dwatet annan sa pour Seselwa e pour tou etranze ki vizit kot nou. E o size mon sitiasyon, mon pe kit Minister Finans, me mon fyer, mon'n nobou train de trwa dimoun ki ankor bokou pli zenn ki mwan, pour zot pran laba. Ler mon'n vin Sesel, mon pa'n vin avek okenn lentansyon pour mwan reste minis pour lavi. Ariv en serten moman pour mwan ale, e mon krwar mon annan en dimoun mon kapab kit la, PS Payet, san ki mon regrete. Mersi bokou pour zot sipor. Lasanble Nasyonal ki'n fini son travay 7h30 la aswar, in aprouv Prozedlwa Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze, e sa i ranplas lalwa sa konsey ki ti la depi 1997. Nou ava vin lo la dan enn nou prosen bilten. Me bomaten, letan Lasanble ti konmans son sesyon, ti annan trwa minis ki ti'n vin reponn kestyon bann manm lo proze pour fer monte danm La Gogue par lakonpannyen Sinwa, Sinohydro, e partisipasyon bann operater pick-up dan sa proze. Se dirizan lopozisyon ki ti anmenn sa size dan Lasanble de semenn pase, me diskisyon ti anvoye pour ozordi akoz pa tou minis ki zot minister i enplike dan sa proze ki ti prezan. Kontra pour elev danm La Gogue par 6 met ti sinyen par lakonpannyen Sinwa Sinohydro ek PUC an Out lannen pase, e sa proze i ekspekte pran 2 an pour konplete. An Oktob, minis responsab pour Finans ti anonse ki pou annan partisipasyon bann operater pick-up Seselwa dan sa proze. An Fevriye sa lannen, ti annan mekontantman e protestasyon par bann operater pick-up ler zot ti realize ki travay ti pou konmanse san zot partisipasyon. Ti annan detrwa seri negosyasyon ki ti swiv ant gouvernman, bann propriyeter pick-up ek reprezantan Sinohydro pour tonm dakor lo travay ki bann operater pick-up ti pou fer. Prensipalman, sa ti pou bann kours pour anmenn materyo ziska kot danm La Gogue, me selman zot pa ti pou kapab travay lo sit danm La Gogue li menm. Reprezantan bann operater pick-up pa ti satisfe e ziska ozordi travay in arete. Trwa minis ti dan Lasanble Nasyonal bomaten pour anmenn plis leklersisman lo partisipasyon bann operater pick-up dan proze. Sa trwa minis ti Peter Larose, Charles Bastienne ek Didier Doglé. Minis Doglé ti dir avek Lasanble ki gouvernman ti 100% an faver pour ki Seselwa, enkli bann operater pick-up, i partisip dan sa proze. I ti fer resorti ki lagreman ki ti sinyen ant PUC ek Sinohydro i montre klerman ki ti pou annan partisipasyon lokal, me dirizan lopozisyon ti kestyonn sa pwen lo par bann operater pick-up. Zot kapab vwar lo paz 22, clause 4.4.4, dan kontra anba General Provisions. E mon quote, "Where applicable, the contractor shall give fair and reasonable opportunity for contractors from the country to be appointed as subcontractor." Se kontrakter ki determinen. Li ki'n ganny son kontra, li ki determinen. Alor, mwan, mon krwar ki premyerman, i kler ki pou dir nou bann kontrakter Seselwa in ganny misled. E ki tou bann deklarasyon ki gouvernman in fer, se bann deklarasyon ki ti napa okenn fason pour zot ganny met an aplikasyon. En lot pwen ki ti leve lo sa size proze Danm Lagog ti en sonm plis ki 20 milyon roupi ki Sinohydro pe reklanmen akoz travay in arete. E lekel ki'n donn en stop notice sorti kot PUC? Ki zour, lekel ki'n siny en let pour donn en stop notice Sinohydro? Non, PUC pa'n issue okenn stop notice. Me dan sa ka, i pa kapab met okenn claim. Napa stop notice, napa okenn claim ki ou kapab entertain. Msye Doglé i dir i santi ki gouvernman in azir dan en fason responsab dan bann negosyasyon ant bann operater pick-up ek lakonpannyen Sinohydro. Eski gouvernman i santi pour dir dan sa bann negosyasyon pour sa proze i annan tor? Mon pa war en kestyon tor ladan. Gouvernman in always, depi lo komansman, in commit son lekor pour fer sir pour dir bann kontrakter Seselwa, enkli bann operater pick-up avek bann plant hire, zot benefisye dan sa proze. Me kan eski proze pour elev nivo Danm Lagog pou repran? Nou, nou pou diskit sa lo nivo gouvernman, nou a pran en desizyon pour ki Sinohydro i a kapab, en fason ou lot, pour li kontinyen avek son travay, oubyen okenn lezot desizyon ki ava ganny pran vizavi sa. Se la kot nou ete an se moman kot sa i konsernen. Minis responsab pour lapes i dir i vre napa ase ice dan pei pour bann peser servi e ki gouvernman pe fer demars pour fer vini senk nouvo masin ki fer ice. Minis Pamela Charlette in dir sa pandan ki ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble lo sa gro problenm mank ice dan pei e ki bokou peser pe konplent. Msye Ramkalawan ti oule konn sitiasyon aktyel e kwa ki gouvernman pe fer pour rezoud sa problenm. Problenm ice ti leve pandan wikenn ler bokou peser ti pe dir ki napa ice pour zot anmenn avek zot lo lanmer pour gard zot pwason fre. Minis responsab pour lapes i dir ki annan kat ice plant ki pa pe marse pour le moman. I annan de Bel Ombre, enn Providence ek enn lo Baie Ste Anne Praslin. Madanm Pamela Charlette i dir ki zot pe fer sa ki neseser pour ki sa bann ice plant i ganny repare pli vit posib. I dir ki zot pe fer demars pour fer vini senk nouvo masin ice pour kapab satisfer demann dan pei. Sa pou ranplas bann ki depas zot letan servis e lezot pou met dan bann distrik ki ti'n apros Lotorite Lapes dan lepase. Enn pour Anse aux Pins, Anse La Mouche, Anse Royale, La Digue ek La Retraite. Grand Anse Praslin i ekspekte benefisye avek enn anba proze SWIOFish 3, finanse par Labank Mondyal. Pandan sa lannen, Lotorite in osi ganny aprose par serten distrik pour lenstalasyon nouvo ice plant. Pour rezon bidzeter, sa demars pou posib anmezir ki annan finansman i vin a son dispozisyon. Me lapros pou plito lo en baz benefis rezyonal. Dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti osi demann minis leklersisman lo en lensidan ki ti arive kot bann partisipan dan en konpetisyon lapes ti ganny ice, me lezot peser pa ti gannyen. Eski minis pe dir avek nou ki priyorite gouvernman se pour donn ice bann dimoun ki pe al fer en konpetisyon lapes, olye donn peser ki pe rod ice pour zot nobou ganny en 5 sou pour nouri zot fanmir? Eski se sa ki zot priyorite e ki sa in kapab osi, avek tou zot bann masin ki pa pe marse, ensidswit, in kapab agrav sa sitiasyon pour bann peser? Nou priyorite, Msye Onorab, i toultan bann peser e nou ouver ice plant 7 er bomaten pour nou servi bann peser. E sa ki reste apremidi, sanmenm sa ki lotorite, I mean, Fishing Association ti gannyen, sa pti gin ki ti reste. Dirizan zafer gouvernman, Charles De Commarmond, li ti demann Minis Charlette kan ki prodiksyon ice pour peser pou ganny privatize. Lamazorite bann masin ice i donasyon. Si ou pou transfer sa, sirtou sa senk ki pe vini an form moneter, i vin apepre 5 milyon. E toulezan, i depans li 2.5 milyon lo maintenance e i ranmas li 1.9 milyon lo lavantaz. Savedir toulezan, nek i perdi 600 000 roupi la, lanmenm la. E eski alor i vo lapenn pour zot kontinyen anmenn sa fardo? From sa legzersis ki nou ava fer sa lannen, third quarter, ki nou pou kapab deside vreman, akoz nou pa anvi ki nou pou privatize apre bann peser menm ki ganny afekte, oubyen ki gouvernman i bezwen subsidize sa bann prive ankor. Madanm Charlette i dir ki gouvernman i rekonnet ki zot annan defayans lo fason ki zot mentenir son bann ice plant. Sa i akoz i annan telman demann pour ice toulezour ki i pa fasil pour ganny letan pour fer travay mentenans. I dir ki gouvernman i vreman anvi amelyor distribisyon ice. Komite Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in prezant Lasanble en kopi rapor ki zot in fer lo size bann levennman ki'n arive depi le 5 Zen 1977 e propozisyon pour lavenir. Sa i swiv plizyer rankont ki sa komite in fer, sirtou avek bann viktim ki ti'n vin avek konplent an ekri e verbal. In osi annan sesyon piblik pour sey anmenn lalimyer lo sa bann levennman. E zisteman, chairman sa komite, dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, i dir ki atase avek sa rapor, komite in deside drafte en lalwa e propoz avek gouvernman pour adopte. Serten laspe sa lalwa i enkli pour etabli en komisyon avek set komisyoner an tou ki devret dimoun avek stati respektab e bon karakter ki pou swa ganny apwente par Prezidan apre konsiltasyon avek Speaker Lasanble e Sef Ziz. Sinon, Msye Ramkalawan i dir ki propozisyon sa bann komisyoner i a kapab ganny fer dan en lot fason. Oubyen en dezyenm metod, sorti kot propozisyon fer par CA, CEPS ek SIFCO. Dezyenmman, de manm sa komisyon pour bann etranze. Trwazyenmman, latas komisyon i ava pour resevwar konplent, ekout bann viktim ek bann ki'n komet krim, avek bi etabli laverite, kree en rikord obzektif e piblik bann levennman, ede geri bann divizyon, rod fason pour ed viktim ek akize ganny lape, determin metod reparasyon ek reabilitasyon e ini Sesel. Katriyenmman, miting komisyon pour piblik e en rikord ganny garde. Komisyon pou kapab vizit landrwa kot bann levennman in arive. Senkyenmman, levidans ki ganny donnen devan sa komisyon pa pou kapab ganny servi dan ka sivil ek kriminel devan lakour. Sizyenmman, komisyon pou annan drwa akord lamnesti en akize ki fer laplikasyon, ki koz laverite e ki demann pardon bann viktim an personn. E setyenmman, alafen son travay, komisyon pou prezant son rapor avek Prezidan. Msye Ramkalawan i dir ki komite i swete ki la ki sa rapor in ganny prezante avek Lasanble Nasyonal, sa lalwa propoze a ganny konsidere par gouvernman e apre ganny aprouve par Lasanble pli tar an Zen 2018. Nou lespwar se ki Komisyon Nasyonal i ava ganny etabli byento e travay i ava komanse afen ki pep Seselwa i ava tourn en nouvo paz e ferm sa sapit ki pa ti neseser dan listwar nou pei. Sepandan, sa listwar i bezwen ganny ansennyen afen ki zenerasyon prezan e fitir i ava konnen kwa ki ti arive e zanmen repet li ankor. Komite Lasanble Nasyonal i fer en lapel pour ki tou bann ki'n komet lofans e bann temwen i vin devan e ede pour konplet sa tablo. Avek sa detrwa parol, Mister Speaker, i donn mwan en gran loner koman Chairman sa komite pour prezant avek Lasanble Nasyonal kopi nou rapor. Pandan sa semenn, dimoun pou kapab vwar en pe plis drone par lao Mahé, Praslin ek La Digue. Sa i form par en formasyon lo ki mannyer pour servi drone pour bann travayer sorti dan bann diferan sekter gouvernman e osi non-gouvernmantal. Sa i enkli ki mannyer pour servi drone pour ganny lenformasyon lo bann landrwa ki pa aksesib, sirtou ler i annan en dezas. Se Labank Mondyal ki pe finans sa formasyon. Se Direkter Lazans Zestyon Risk ek Dezas, Paul Labaleine, ki ti premye partisipan pour lans en drone dan sa formasyon. Sa sesyon in organize pour montre bann teknisyen gouvernman, tel ki bann zofisye minister responsab pour labita, bann zofisye Lazans Zestyon Risk ek Dezas, e osi bann zofisye lanvironnman ek lasante, ki mannyer pour servi drone dan zot travay. Sa i kapab neseser, par egzanp, dan ka kot en dife in pran dan bwa, pozisyon bann glasye e vezetasyon i kapab donn en lendikasyon ki bor sa dife pou progrese. Lezot sitiyasyon kot drone i kapab ede, i pour sirvey lakot, lasistans sovtaz pour bann dimoun ki dan detres. Direkter Lazans Zestyon Risk ek Dezas, Paul Labaleine, i dir ki sa bann drone pou ganny servi pour idantifye bann diferan rezyon e tir bann balizaz e fer diferan map. Apre sa formasyon, zot pou pran desizyon lo ki kalite drone zot pou servi. Dan tou travay ki nou fer, ki swa disaster management, risk management, emergency management, ou bezwen lenformasyon. Apre ou bezwen konn teren. E sirtou dan land use plan e tou travay ki nou fer, ou bezwen anmas lenformasyon. Enn sa fason pour anmas lenformasyon, se servi bann zouti ki pli efikas, ki pli vit, e ki donn ou bann lenformasyon realistik. I annan diferan drone e diferan fason, e annan son bann kamera ki lo la, i fer diferan louvraz. So, prezan, i depan ki nou anvi, ki nou pe sey, ki nou pou fer, e la nou ava gete ki rannman i annan dan sa formasyon, ki kalite sa bann drone, epi nou ava pran en desizyon konmsi ki kalite lekipman ki nou pou servi. Se Labank Mondyal ki pe finans sa formasyon ki pou ale pour en semenn. Enn bann zofisye ki pe kordin sa formasyon, Yves Barthelemy, i dir ki bann map ki prodwi avek le drone i menm kapab ede prevwar kalite dezas ki riske arive. This workshop's objective is really to share knowledge and experience. We are here with a group also of drone pilots from different places in the world. So we hope that by this sharing of information, Seychellois will know a bit more about our experience with drones and about drone technology in general. Alafen sa semenn, sa formasyon pou osi ganny fer lo Praslin ek La Digue. Lazans Zestyon Risk ek Dezas pe averti dimoun ki pandan sa semenn zot pou kapab vwar plizyer drone dan lezer e ki zot pa bezwen trakase. Lapolis in raporte ki de zonm nasyonalite Sinwa in pas ankour yer e ganny sarze swivan lanket ki lapolis in fer baze lo rapor ki zot ti pe fer serten tranzaksyon ilegal lo masin ATM Labank Komersyal Sesel. Dapre rapor, lanket ti montre ki sa de zonm ti'n retir antou en sonm 218 000 roupi, me letan ki zot ti ganny arete, lo zot ti annan selman 69 600 roupi avek 262 fo kart ATM e tou in ganny sezi par lapolis koman levidans. Touzour dapre rapor, sa de zonm in ganny sarze pour sa bann lofans swivan anba Kod Penal Sesel, sa i posesyon lobze ilegal, an posesyon lenformasyon idantite en lot dimoun ilegalman e vole. Swivan sarz e zizman, lakour in pas santans lo sa de zonm e ordonnen ki zot kondann 7 an prizon pour sa de premye lofans e 4 an pour sa trwazyenm lofans, me ki sa de santans pou mars ansanm, me vi ki sa de zonm ti'n deza pas letan anndan lo rimann, 1 an in ganny redwir lo zot santans e zot pou aprezan fer zis 6 an prizon. Sa larzan pou ganny remet avek Labank Komersyal Sesel par lapolis. Lakour Mazistra in ordonnen ki sa madanm Mozanbiken ki ti'n paret ankour pour en dezyenm fwa ozordi, sa fwa si avek en tradikter Portige, i rimann pour 14 zour. Sa madanm 31 an ti ariv isi le 7 Avril abor Ethiopian Airlines e i ti'n tranzit atraver Addis Ababa e i ti ganny arete lo son larive isi pour lofans lenportasyon en drog kontrole. En kominike sorti kot Biro ki lit kont drog in dir ki sa madanm ti annan 3 kilo sa ki zot sispekte i eroin dan son bagaz. I pou paret ankour ankor le 23 Avril. Direktris lekol Baie Ste Anne Primer i demann avek son kominote pour travay ansanm avek lekol pour byennet bann zelev sa letablisman. I ti pe koz dan en seremoni ki management lekol ti'n organize pour remersye bann endividi, biznes, lotel e lakonpannyen ki'n siport zot pandan lannen ki'n pase. Je me sens toujours heureuse. Savez-vous pourquoi ? Parce que vous êtes des gens bien. Permettez-moi de vous dire combien nous sommes reconnaissants de votre aide et acceptez ainsi notre gratitude en cadeau de votre présence. Se atraver laplodisman avek bann pti prezantasyon parey poenm, sanson, sketch e ladans ki zelev lekol Baie Ste Anne Primer ti remersye bann sponsors. Zot ti resevwar en trofe konman en siny rekonesans e sa ti osi en fason pour zelev e ansenyan sa lekol montre zot gratitid pour led ki zot ti'n resevwar. An tou, en karantenn sponsors ti'n ganny envite kot sa seremoni, zot ti'n swa kontribye finansyerman e osi ofer lezot servis lekol. Parmi bann envite ti reprezantan Lasosyasyon Paran Ansenyan, manm bord konsey lekol, paran, administrater distrik Baie Ste Anne, zelev e ansenyan. E direktris sa lekol, Miss Monique Lesperance, dan son mesaz remersiman, ti baz son refleksyon lo sa proverb ki dir i pran en vilaz antye pour elev en zanfan. E la i ti fer remarke ki lakominote i bezwen donn en koudmen lekol pour devlopman ledikasyon bann zanfan e ki management lekol pa kapab fye lo Minister Ledikasyon pour siport zot dan tou bann defi ki zot fer fas avek. We need to work as a community to nurture our school for our particular community needs. Research has proven that when schools, parents, and communities partner work together, great things can happen in the lives of our children. Chairman Konsey Lekol, Michel Dugasse, i dir ki menm si pa'n fasil pour ganny sipor, me zot in persevere e ki zot vreman rekonesan pour sa ki zot in gannyen. Nou annan bann dimoun ki fidel avek lekol e souvan i vreman enteresan akoz pour vwar en kantite nou bann sponsors i pa bann dimoun ki annan zanfan ki lekol dan sa lekol, me selman community based, zot kontinyelman partisipe ek bonn zenerozite. E menm si nou annan sa pti group, mon santi ki en kantite fwa ki nou tap laport, i annan lezot ki ouver. Madanm Sybille Cardon i propriyeter Laurier e i enn bann sponsor fidel. I dir ki li pou kontinyen donn sipor lekol Baie Ste Anne Primer akoz i krwar ki ledikasyon i enportan dan devlopman en kominote. E lekol Baie Ste Anne, li menm li ki annan plis zanfan isi, zenn marmay dan nou zil. Mon krwar i enportan siport zot, donn zot plis posibilite pour zot devlop sa bann zanfan dan design, art, lamizik, tou sa ki besides normal education. So, definitivman, anytime nou pou ede. Swivan en aksidan bis dan provens Saskatchewan, Kanada, kot bokou dimoun in perdi lavi an kontan zwe ice hockey, Prezidan Faure in eksprim kondoleans gouvernman ek pep Seselwa. In fer sa dan en mesaz ki in anvoy pour Premye Minis Kanadyen, Msye Justin Trudeau. Dan son mesaz, Prezidan Faure in osi anvoy son kondoleans pour fanmir bann viktim, bann ki pe rekipere ek pep Kanadyen. I dir ki bann Seselwa i zwenn avek zot dan lapriyer e eksprim sipor dan sa moman douloure. Dan en lot mesaz ki in anvoye, Prezidan Faure in felisit Premye Minis Lahongri, Viktor Orban, swivan son reeleksyon konman Premye Minis. Prezidan Faure in felisit son parti pour zot viktwar. Dan son mesaz, Prezidan Faure in dir ki anba direksyon Msye Orban, Lahongri pou kontinyen lo son semen ver plis prosperite ek devlopman ekonomik pour son pep. Prezidan Faure in dir ki i pare pour travay avek li pour ranforsi relasyon ekselan ant Sesel ek Lahongri pour benefis le de pep. Se la ki bilten i terminen. Mersi pour ou latansyon.